Merhaba dostlar. Şimdi Sarıgerme'ye geldik bugün arkadaşlar. Sarıgerme'de balık tutacağız. Bir de şöyle piknik yapacağız. Şu şekilde hazırlıyoruz. Yiyeceklerimizi göstermek ayıp oluyor ama arkadaşlar kedileri de besliyoruz bu arada. Gelin bakalım. Yavrular gel gel. Al. Bunlar elimi kanattı bir tanesi şu beyaz. Yemek yemek için. Orada bak. Orada kedi. Al orada elimi cırmalıyorsun ama bak sen elimi cırmalıyorsun. Kaç elimi cırmalama. Hayır. Burada al ye hadi. Heh, aferin sana. Sana da verdim. Bir saattir bunlara sucuk veriyorum arkadaşlar. Hala da doymadılar. Yavrum verdim ya, yedin ya yavrum dur. Mamayı getirmediler de. Mamayı getirdiler. Güzel oldu bunlar ya. Dur bakalım. Al yavrum al. Al bakalım hadi ye. Dur iki tane daha ikiye böleyim şunu. Dur hayır elime saldırma. Hayır elime saldırmak yok. Hayır al. Elime saldırmak yok al. Orada bak. Orada elime saldırmıyorsunuz. Hayır. Çok vahşi arkadaşlar bunlar ya. İnsana saldırıyor ne? Kamera bu. Kamerayı da yapıyor. Bak kamerayı da tırmalıyor. Hayır. Yabani seni. Hayır. Al burada bak. Al. Tamam ye hadi. Tamam. Arkadaşlar balık tutma videolarımızı devam edeceğiz. Şimdi kedileri besledik. Biraz sonra biraz daha veririm bunlara. Evet dostlar kedilere geçen balık göğsü almıştım. Balık tutmak için tavuk göğsü almıştım. Onlara şimdi verdim. Yediler bir daha vereceğim. Sana şöyle çalışıyor zaten. Gel. Arkadaşlar Yiğido sokak hayvanlarını seviyor. Burada şey var ama ya dur balık. Balık varmış. Yiyebilecek misiniz balığı? He? Hadi bakalım hadi balık da varmış. Yiyin bakalım hadi. Yavaş kavga etmeden. Tamam mı? Şunları da atıp çöpe alalım çöplerimizi arkadaşlar. Doğada çöplerimizi atmayalım ortalığa. Bunlara balıktan kalan tavuk göğsümüz vardı. Onları veriyorum. Yeni tavuk göğsü aldığım için. Çöplerimizi topladık. Kedilerimiz de böyle. Evet arkadaşlar beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz. Daha balık tutacağız. Videomuz devam ediyor. Takipte kalın. Tamam yavrum kapat. Kapat. Dur, kapatmayı da bilmiyorum. Bilmiyorum. Dur şuraya bak. Evet dostlar yaz keyfimiz Ocak ayında. Ocak ayı bugün 25'im 26'sı mı? Cumartesi günü. Baba beni çekme. Böyle çekmeyeyim aşkım seni ya. Şöyle kahvaltımızı yaptık. Balığa gideceğim. Oltalar hazır. Bu şekilde. Oltalarımızda balık tutacağız biraz sonra. Çayımızı falan içelim. Kediler etrafında. Bunlara yaklaşık yarım kilo tavuk eti verdim arkadaşlar. Doymadılar. Hala etrafımızdalar. Bu sokak hayvanlarını bak şöyle doyurduk. Yarım kilo tavuk eti. 3-4 tane balık verdim. Bak hala ağzında balık şunun. Salona geçti yatıyor tamam mı? Hala ağzında yemeye çalışıyor balığı. Çinekop verdim bak çinekop. Çinekop yiyor. Bugün akşam gönderiver abla sana. Hala balık götürüyor. Çeviriyor yiyemiyor da. Şöyle onu çekeyim de. Gördüğümüz gibi öndeki balığı. Çinekopu ben yiyemiyorum. Sen nasıl yiyorsun? Odaklamaya çalışıyorum. Hadi lan. Sarı kedim ye. Dostlar bilseydim ben buraya kedi maması getirecektim ama kedilerin burada olduğunu bilmiyordum. Ama geldik tesadüf Allah'tan yanımda eski balıktan kalma tavuk göğüs etim vardı. Onları verdim. Balıklar vardı onları verdim bunları. Doyduk Allah rızası için. Biliyorsunuz ben hayvanları çok seviyorum. Birazdan şey yapacağız. Şöyle işimiz var. Buradan gidip şu ileride köprü var. Orada tutacağız Sarıgerme. Burası Dalaman Ortaca arasında Sarıgerme. Evet dostlar bu şekilde balık mantarla attım. 2-3 tane normalde yeminle tuttuk. Güzel balık denk geliyor ama inşallah tutarız. 2-3 tane tuttuk. Bakalım bakalım şöyle sahilde herkes. Burası Sarıgerme sahili arkadaşlar. Böyle. İleride gördüğünüz gibi mantarlı balığımız var. Denizde ayağımızın dibine kadar geldi bu şekilde. Şurası dalga kalan şeklinde. Böyle. Balık tuttukça çekeceğiz arkadaşlar. Takipte kalın. Evet balıklar çifte geliyor maşallah sübhanallah. Şu sazalya mı ne diyordu? Sazalya mı ne diyordu? Galiba. Şöyle balıklar bunun cinsine olduğunu bilmiyor. Tuttuk arkadaşlar. Balık tuttun mu lan? Tuttun mu? Getir bakalım bakayım. Çek. Çekemiyorum baba şey takıldı. İpten çeksene yavrum. Dur ben balıkları nereye koydun sen? Poşetler yengeç bile tuttuk arkadaşlar evet. Sarıgerme'nin maşallah var arkadaşlar tuttuğumuz balıklar şunlar. Şöyle gösterelim. Şöyle arkadaşlar. Balıklarımıza bak maşallah subhanallah. Tuttuk bunlardan devam yine.
Evet dostlar, bugünkü balık serüvenimizin sonuna geldik. İzlediyseniz beğenmeyi ve yorumları unutmayın arkadaşlar. Abone olmayanların da abone olmalarını bekliyoruz. Bildirim zilini tıklayın arkadaşlar. Bir dahaki serüvenimizde yine birlikte olacağız inşallah. Herkese selametle izlediğiniz için teşekkürler.